Lasi pini jasemet pherangke amei kepha athe ke lahelo. Kechengsi abangke Karbi Anglong adangpi arat aphan kepachini kangtung ke lahelo. Do or die, long walk to justice. Mate thi ke thi, reng te reng, keche kebe parok amen ingthan nangji pu labangso kachesong pini an ke ni 81 lo, 81 days lo. Pini nelitum Phuloni homosti arlo Hanboka arong alongsi long walk to justice mate keng pen kedam abangke dak ansi non alom aphan ke dak ansi ingtonkoklo, Hanboka alongsi. Kopi apotsi hadak ingtonkoklo pulo tangte, athe ke lahelo, non Karbi Anglong arlo non kaprek atomo nangjaplo, atomo nangkejap abang lahelo. Ilitum akorte atum aphan dak PGR, VGR along kedo abangphu atum risim kangtang otsi areng du pasolo, gari motor ta pen lo. Laso aphrang kopi apotsi ingtonkok ma pu neli thanthe aphrang puthot neli asapso chiru chering tumlo. Long walk to justice mate keche kebe ason neli thanthe tik keng pen kedam kachesong pu aphuthak neli thanpon koi tum. 2016 aningkan pen Karbi Anglong arlo kachesong keche kebe parok mate non-tribal atum amen voter list along pen than nangji pu kachesong, halaso ahut ta neli pini asong amen ta pupelo, lapen monit kachesong abangphu abangphi amen ta pupelo. Karbi ariso atum lapen tribal ariso atum thursi reng angjang ta chesonglo, karkum kakonglong ta chesonglo, lapen anparta rong asar thurpak abasapi pen thurpak rat det chetokpetsi amen ingthan nangji, anparta trading license ta ingthan et nangji, longle apatta ingthan et nangji. Athe ke keche kebe chanpiklo, kechan anchot ta kalilang, ilitum apharman, ilitum alongle phelang, ilitum kachoklem nangji aboreng abarsai, ilitum kachoklem nangji abeha bepar abarsai na cherai thailo. Lapu-anlo council ahem arlo anta nangjang unsuetlo. Anpar ke aphai nangbatbom pulo tangte, council ahem arlo ke lake dak ke asakhi kethenglo, dak ke aphai ke-onglo pulo tangte anpar ke jutlo pu chinisi, chini lorsi, mo aphi ke ilitum akhei aphan ke nangdong roppo, nangdong sikpo, echok ethengpo, mek langno na dopo pu lahai ke chini lor alamlo lake. Aphai chanlo pulo tangte lake doibatpo. La chini lorsi amen keche kebe amen ingthan nangji pu kachesong-ilo. Seta kachari anghoi along kangni atum, pini jok aphan ta party amen ta pudamdelo. Seta kachari anghoi along kangni atum ha 2016 aningkan pen non 2024 aningkan an nangli rok anta, pini arni anta amen kangthanji aphan aning hanghedet. Lake ningduklo. Anparta non la long walk kedam ahut, keng pen kedam ahut ta rat akemang, rat akar-i kapaplengji kalisi, thi atum thinon, reng atum rengnon, seta nelitum laso kemang paplengple pusi ningje abang matulu inut elected amonit ta. Lasi halapuson abangphu, rat kepahai abangphu, pini kachesong atum aphan lapu-an akejunung aningje ke jok ta ningje pen nangbon. Chingvai nangklem nangpon ta ningje nangji mati. Seta thi atum thinon pu ke kopilo lake te. Alangliphan dak rat aphan lana nangji, inghon nangji pule arpu kepi li mate. Kopi aphan si laso arpu along kangni non te. Klem tungte pulo tangte arpu non sum tungoi. Rat aphan klempipo, apharman klempipo pusi laso arpu kachethangdunlo kente. Laisonlo. Seta non neli kevang chukang tu abang lalo. Laso long walk mate keng pen kedam kopi apotsi pini Hanboka along nelitum sangkok ma, hadak an ingtonkok ma pulo tangte athe ke lahelo. Non Karbi Anglong along rat det pini Karbi pu atum an kethurpaklo. Song ta chipu nangnelo, party ta chipu nangnelo, dhormo ta chipu nangnelo, keduk keplang chipatinte pin pen kadokave Karbi pu amen pen itum ivi ok ivi isi atum an ke ining isi ingthin isi eklai vet chesong nangpo pusi chekroi sarlo, cheton sarlo. Kachesong aklamtin along ta party kaprek kaprek ta do, song kaprek kaprek ta do. Sitame itum eklai vet si dolo. Lahelo, non aphong laso Akachesong ahut, non lake phuset ahut, a positive mate akeme theklong ke lahelo, ning kangsamnei ke lahelo, itum thang chepatintipin pen itum eklaivet do theklo. Mepik alamlo. Lasi laso along chedondunsi nelitum ta song pen keklem along vo abangke, non amat la klemronglo pulotangte hala angri angdon along kachedodunde, kedodunde pu angthek langrongna pu kaphere mate kamathadam. Amatsi la longbok mate keng pen kedam kachesong abangke non alom alam aphan abangke ingtonkok. Lasi non nelitum angri angdon alongsi chesongdunpo, daksi dodunpo. Lahelo. Lapen non ingdeng hini alam abangke dak PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji puke pini penap pen le kaningje kali. Lapen laso athelangpi tovar akok along ireng keso ke pini det kalilo, laso aphrang ta so-etlo dak ke. Kopi apotlo pulotangte aphai chanlo apotlo, aphai chanlo pulotangte monit atum ke lake kedongret kedongsit kedo pu lake theklonglo ke. A confidence mate aning the dokok ke. Netum apirthe lo. La dokok titi. Lasi lake natural lo, lake pirthe along aron lo lake. Ake-ong atum ke hala kejum atum aphan, majority atum ke minority aphan ke lake dongret dongsit dopo lake. Theklonglo. Lahelo si idim alongsi pe-ong nangji pu athe ke lahelo. Lasi halaso eviction klemkledetlo, non phosetlo. Apot hala kephoset atum aphan pini kadokave ta arjap bidunlo, mesenlo, non abangke jasemet rat det atum ning chibi nangji abangke ladak kopi apotsi phosetlo. Phoset athe abangke lake aphai ong apotlo, lapen aron ri pensi do apotlo. Dak ke illegal saiselo, aron ri pensi kedo saiselo dak PGR, VGR along ke. Jok ta dak thangta lakha ke, komantu si kevang ma, konat pensi kevang ma, kosonsonsi choklem chodam ma, thangta thang abirta ta avelo, aning hang abang si dak do varetlo, chan varetlo, ong varetlo. Khang ke pulotangte ongpik le. Apotsi non abangke ilitum ning chibi nangji abangke akemang kosonlo pachunpo ke. Akemang kapachun nangji abangke lahelo. Dak PGR, VGR along pen dak pini Bihari akhei si jasemet dak onglo. Lapen latum dak ke, lake illegal settler lo, latum ke dak aron ri pensi kedolo. Apotsi komatne akhei aphan hijim nang, komatne akhei aphan langselet nang pule itum lale kemang nangji kali. Seta itum akemang abangke dak aron ri pen kedo atum aphan ke terek nangpo. Lasi atovar isi lo eviction. Laso PGR, VGR along along pen terekpek nangpo. Si chesonglo itum, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame lamthe nangchipilo, 20 arni ke chingvai nang pusi pulo. Seta dak 19 pen 20. 19 arni kehang prekdak lapen 20 arni kehang prekdak abang isi ningduklo lake, chokche chotlo, chingvai sar nang pulotangte kadokave aphansi hang pen nangpo, chingvai sar nangpo daksi. Seta to, hangdetlo, 20 arni si hangpet apot, 20 arni alam si pupo, 20 arni. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan aning patheklong alam, rat aphan aning pangsamjin alam, eviction keklem vekpo pu alam jongsi ning theklong alam, ala ketok alam ketok pen paklang thekthe, kacheparai pen paklang thekthe pulotangte la council achatai pen amatsi kachesong cheng nangpo. Seta rat det aning chibi nangji abang lahelo, kachesong abangke democratic, ate ingsamji nangji, aron pensi chesong nangji, kachechok, kachetheng, lapen rat akhi kepeheno, me kethor kadokave kekai lahai klemlo pulotangte lake kachesong ajak achethe thihekpo lake. Ning chibi peme si melo. Itum ingsamjin pensi chesong nangpo. Lapen kachesong plengple tik chunche tik abangke ilitum arjap thep nangpo lapen hala kopima kemang lapen athak aber sumse tening arlu tening compromise abang ave tening. Kopima karlem, kopima kemang, la chokvek nangpo, la chunvek nangpo. Lahelo. Lapen laso alam nangkeklang ke RNSS pu atum President of India aphan memorandum kipidam. Dak PGR, VGR alongle along dolong nangji pu laso alu kethonat pensi alam ke kiprung-ilo. Latumsi paprunglo, lapen aphi itum chesonglo, lapen kachesong atum aphan arlong kevan kechok ketheng ke la RNSS atum pen chepholok amonit atum saiselo. Lasi RNSS ke lake ok chumpran asong lo lake, risin tangtang ke-or asong pen prekprelo lake. Lasi RNSS aphan ke dak council pen sitame Karbi Anglong arlo ke lake ban det nangpo lake. RNSS pu asong aphan ke ban det nangpo lake. Dah, hello. Tapi kan, mana bilang apa? Kecheng si nangliphan longbok tha ka, latum la, latum, kecheng nanglitum la longbok jasemet abang ke, nanglitum individual si chepate pi ponlo. APHLC ami pu jongjung sitame media thengno pulo. Ladak thangta APHLC pen kacherap ave pu, lasi inut nang APHLC along tangkring asong japo. Sitame individual pen nanglitum la kepangcheng rong APHLC aphan ning kethe kavedet ajok ma, mate kopi kamathasi nanglitum la individual pen nangkok lo aphan paklari ma. Oh, labang ke song arlo alam lo, lapen non jasemet neli pini, chipu chiden meme alam ke non mat ke neli than thelo. Seta pherangke, hai atum pen alam, nang-arjudetlo apot. Non nelitum ke klem rappetlo, dam rappetlo. Lapen non amat ke rat atum ta aning arong throlo, lasi hala abang ke song arlo alam lo tema. Lasi lake song along kedovetpo. Seta non amat ke klem rappetlo. Lapen rat atum anta, non kedam anta aning arong throsi dolo. Lahelo ning angsam alam lo. Mama, Kheroni alam ke puthak karjukang atum nang isi a-video clips ke viral do nanglitum ta theklongpo. CEM Doctor Tuliram Ronghang hadak kedo, kebe keche mate Bihari atum aphan PGR, PGR along kedo atum aphan nangtharlelelo pu isi alam chak kechipi tekang do, lasi laso aputhak nangli ahin pen kopilo puji. Oh, CEM ke, kehai aban, lake damtang, ningkan phli pho ne aphrang alam lo. Jasemet hadak tovar akimi selamji pu along ekeson along. Laso si ningjelo mati. Eviction ke dak keklemkle lahai ke bang pachethang tha pusi pulo. Seta hala ke kedamtang alam lo. Chokchedetlo lake. Ahokpet eklang anglo ke mati di. Chokchedetlo kaningje si lake chokchedetlo. Seta non apor lo yo. Chokchedetlo apot. Non kachepechokji aphan apor dolo ke ante. Lasi kepuji pu abang ke non CEM akehai Tuliram Ronghang sitame kedamtang ahut kechokche alam si ningjelo seta non alangliphan akechok lapen ning theklong alam kapaklang thuji, kethan thuji aphan apor pilo non. Lasi ingkoi arni ke alangli ahin pen ning theklong alam ke paklang thek nangpo. Lapen paklang thekthe pulo tangte alangli methang masi dai che nangpo. Lapen briefing. Nang nang nang. Briefing, alomso, briefing mang tangte chela abang mo. Oh, karju abang mo, dengpon rong ko masi dia chethang lo. La sapsu, itum ahin pen briefing dolang pulo si alangli aphan si abang ko. Itum ahin aphan dolang ko. Kardom, nanglitum kadokave dak kedo-an, media abutung atum aphan sitame, lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, nelitum ahin pen kadokave aphan ta kardom pajirlo. Lasi neli kechengsi kaningje kangtung abang ke lalo, nelitum pini ni 81 Long Walk to Justice, laso a-program kedengpon. Labang ke, pini an abang ke mo pen alangli Ingti sangho sitame thanlo, neli abang asapso pu thihek pen thanji abang lalo. Non laso situation nanglerok amatsi, nelitum sitame lahai klaivet kachesong alongsi daksi apor chepipo, lapen laso aphisi nelitum abang ke, komantusi Long Walk abang ke resume ma, labang ke nelitum than pachini pon thupo. Lalo, Long Walk aputhak abang ke. Lapen second, neli hini abang kaningje pon kangtung abang lalo. Non Karbi Anglong along nelitum langdamlo pulo tangte, non specifically, Kopili a-constituency pen Mister Pawan Kumar, non ladak MAC, council along nangkelutdun chok sitame lake illegal pen nanglutdun choklo. Hala a-election nangkethurun sitame lata illegal lo. Sixth Schedule arlo along abang ke alangli kethurlongle, non-tribal pen akedi. Sitame la illegal lo, illegal lo sitame hala a-voters anta illegal pen aklo. Kosonlo illegal pulo tangte hala alongle masi PGR, VGR adim alongle pen ak ke. Neli than phruphru ingtung isi angkrak pen nelitum pu ning chethe meme abirta kelong mate, hala dak along kedo aphai. Di non mate pu, ketok pen klang ang abang ke theklong dak delang lo. Sitame isi approximate nelitum kachini pon ateng pulo tangte hala dak PGR along kedo ahemtun lokse don 2000 doket, 2000 house. Lapen haladak PGR alongle angkang abangke 11,600 bigha pusi haladak chini ponlo. Lapen a population abang, aphai abangke bang 10,000 la-an kedo pusi nelitum chini pon. Pulo pulotangte kedamtang MAC Pawan Kumar ko-an lo vote kelong ke pulotangte, haladak 80% of voters, alangli 80% of voters ke hala illegal, hala bi chainong kapachopani adim along kedo dam amonit atumsi kapahai. Hala alongle anta illegal penak lo. Lasi labangke non council charibom atum aphan jong tungte setame pu nangkokpo, therak meme alam lo. Lasi lason thakthak si along kaprek kaprek sitame la department alongle pen chenglok, prekjam prekjam lapu illegal forest along, forest alongle along kedo pen sitame, non-tribal atum abangke MAC ladak nangkar, council karludunji aphan abangke avarsai abangke latum che-enbom. Lasi non council atum kedamtang kacharipon non dobom an sitame failure lo, failure lo, un-elo, un-elo. Sitame non pini abangke theklongdaklo ke yo. Nelitum la long walk kedam sitame kopi aphanlo pulotangte la chechardetlo. Non abangke a-action si thekthu longloklo. Kechok ketheng. Dei, ilitum kadokave ta, ilitum arklok tet saidelo, iphu arklok tet saidelo, non ilitum methang alongri alongsi kosonsi bang nangketek dut unlo. Nangketek dut hailo. Labangke ilitum Karbi do-an arat sitame ining kanglo lapen angthek sitame theklonglo. Lasi non la nelitum long walk kedam sitame laso kachechar pensi damlo. Arnisi arni abangke non nithom niphli aphrang kosonsi kepho ma, lake ekai arjonlo kepho pu lagi. Lasi ilitum anuttin sitame laso aning abangke, angthin abangke ilitum chesek ding nangpo, non kepho koson ma lapen la kachepajok non present situation la PGR, VGR alongle along abangke eviction si tik abangke ladet, ladak det lapu kalilo, along kaprek kedo PGR along la non-tribal atum kedo an abangke council non charibom atum, CEM akhai Tuliram Ronghang sitame labangke alangli asai abangke dengvek nangpo. Karbi arong sitame la department alongle kopine pulotangte eviction serak titi ma titi. Lasi non hadak PGR alongle sitame daksi eviction dam paprapji nangpo ke. Athe rat det do-an sitame, lasi non kehanglo ke. Ke itum Karbi atum a-CEM lo, alangli henlo. Lasi council kachariponlo. Lasi non abangke prapjin pen, non la niphai ingkoi abangke ilitum an sitame isi abangke chonghong ding ason lo yo. Mo pen alangli Ingti akhai sitame ningjeponlo je la niphai ingkoi arni la alu tokdet nangpo. La avedet pulotangte ilitum non kedamtang arni ilitum kachingrum. Komatne le bus ka-reserve tangho, monit kachehang lapu avepinlo, ilitum methang ining kipung pensi ilitum kevanglo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame chitu pensi ilitum la eviction si tik abangke kachesong abangke democratically, dei, peacefully. Lapen itum chesongsi itum kachesong abangke ingtontedet nangpo. La-an ilitum chingrum unlo pulotangte chun achunvek. Sitame kapangrum pu abangke sungkrum. Hala ilitum amethang si chingrum pulotangte lake un-edetji thang alam adi lake. Lasi ning ke theklong nangpo, ilitum la pachunche tik abangke itum arjap kluk nangpo. Non la kachesong do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen sitame chorolo, lapen nelitum sitame non la long walk, nelitum non alongso aphan pu pasangkok abangke nelitum sitame halaso kachesong si apor abangke nelitum ta chipiponpo. Lasi nelap ke abangke lapu-an ke. Neli isi alam nangpingpung na, bong hai. Laso alam lo, haso lo. So, aputhak pilo puji. Komat aphansi adai pi ingtung nangli? Patta kelonglok alam abangke jasemet ke neli ke thek theklongle lang. Seta jongsi pherangke atum ahin kan thanlo jongsi pidetlo pusi pulo. Lasi jongsi pidetlo pulotangte lake joijoi pen de-reservation keklem, asai ke keklem longlo. Lake reserve area mate ahokpet ke dei. Lasi de-reservation, reservation kangthan ke laso akerai kom abang kangthansi klem longlo lake. Lake komantu akai ahutsi klem, komat kachari ahutsi klem ma lake tarlip nangkok. Laso de-reservation keklem ta la aron do, ahokpet ke. Ako jasemet ke itum Assam Land and Revenue Regulation Act le kelang re ning kali. Ahokpet ke. Dak ke itum inglong arat alongri ke mati ho. Lasi inglong arat alongri lo pulotangte longle ahemphu si council lo. Council si longle ahemphu lo pulotangte dak eviction klemji klemkle ta council ari beng alongsi jakong ta dolo. Non pini Supreme Court nane High Court along lahai pathi tam re chokchelo. Ha High Court along le lam chedan nam sita High Court pen order kevangji ke council angkang along alongle aputhak ke council si ahemphu lo pusi order ta nangji heklo lo lake. Oh, jong he le lam chedan nam sita court ke lasi pupo, council si ahemphu lo pusi pupo. Lasi eviction keklemji keklemkle ke lake council ari beng alongsi dolo. Lapen jongsi klemkledet pu pathe bar pulotangte lake keklem haihelo. Lapen Hanse tangho ta pulo, la non si jon, non jongsi klem haihe pulotangte lake latum ke keklem haiji atum kalilo. Lahelo angke keklem ke. Choklo marli.